Kumarghat ni lamao tabung burasa nokmani video tei photo mangpiliro social media o markino viral ongoi tongo. Baksa kheba nogoi mankana o burasa rikupur chumjak ni video baksa kheba nogya phano ongoi mankana. Tabu Kumarghat ni lukurok horjorao ongkhonani belai kheno kirikoro onglaijak horjorao ongkhoragya onglaijak. Darka mahal onglaijak Kumarghat ni joto lukurok thangtui faitui a spot ewa kheba a jagao bwthakjak tei rok ongkha hangkhe tei gari rok choliya hinui chong social media koktomani through tei saimankha tei a jagao agibo abo haino burasa sikrio phiaba abo kahai sakbai thang nukjago hinui kebo phano saimandia borichik burarokni khugole khnaoi phankha phiaba mokol bai thang kebo phano nugyakpo tabuk hingkhe to jotoni yagono smartphone tongoba mokol bai nungma haino o smartphone bai tikhlai logi no capture khlaina haro je kono incident ongkha hangkhe ar jorao Gen Z ni borok rok mane tabungni generation ni borok rok ayangti lai no tongmani gari bai ar jorao 9 ta 10 ta horni hingkhe borok agi jorao a jagao burasa sikiro hinui okra sakra rokni khugo khnawi mankha phiaba sakbai thang mokol bai thang kuno dino phano nugyakpo a jaga tui lai tongpur borok camera hingkhe to on no khlaina jak jodi no ar jarao burasa rok malaikha hangkhe abo khebo nokha hingkhe obono capture khlaina arokna hinui hingkhe lai no tongmani kiritute ar jarao no kubui no nugui mankha bwskango rikupur chumjak khlai burasa phiksa nugjagui teisa thangpurbo phliksa kmawi thangkha borok mokol bai thangbo nugui logi no je camera on khlaijak obono video sakai narakha o burasa no tei social media o upload khlai remani yagulo tabuk o video mangpilirok social media o markino viral ongoi tongo baksa lukurok bas hawi tongo obo AI generated video se tabuk AI bai tamale snamui mania tong ungya no ungu no ungya abo kahai je sanapano snamui mano AI bai kono phano sanamai mania abo hai kwrei baksa ke bas hawi tongo okra jakra rokse nukha phiaba boroni yago smartphone kwrei borok khub bai sapano ke business khlainai kwrei video proof nogoi mania ongma bai phiaba tabuk video proof tubui phaika obono AI generated hini tongbaikha gangke tabuk lukrok se sabaine obo AI generated de ongna nakiba kubui no soyung ar jagao burasa nukjakha jodi no Kumarghat ni lukrok ani o video no nai tongkha hangkhe norok sadi comment section e thangui kubui de norok ni ayangko obo kahai burasa lamao rikupur chumjak khlai nugui mankha nagiba obo snamjak AI generated video de ongoi manna ani mote hingke ang mokol bai thang nugya angma bai ang believe khlaina ni muchungya ang haino Gen Z ni joto borok rokpo obo kahaini believe khlaigana hini kha khlaio phiaba je nugnai obose sinai gangke je Kumarghat ni borok rok tongnai norok comment khlai salai di Suruh satu ini tidak ada rasa tuh naik ada lewat itu aja kita mau ada lagi rumah anak kita tengah tahu itu video sana video mana yuk hati na